Kumavenya kumavetsera kuti kulinji Lakaya lilongwe kulinji Kumzuzungwa nyeto kulinji Nanga kuboma kukushirika jani Mwani akotia kujibaji Kudi usauga kulilabe Nanga osolora ledesi ya odija Shirugu goshu yena panji Nanga ngani zonyati sasuri jani Kumboro bagari kulinji Mwera nanga wanugo kulinji Kudi kuboma kusteri hausi kulinji Nanga otuta mwazuga baji Nanga atemzi radio kukuri yani Oh kulinji Tikudalila inu Oh kulinji Amalawi kulinji no Kumavenya kumavetsera kuti kulinji Lakaya lilongwe kulinji Kumzuzungwa nyeto kulinji Nanga kuboma kukushirika jani Mwani akotia kujibaji Kudi usauga kulilabe Nanga osolora ledesi ya odija Shirugu goshu yena panji Nanga ngani zonyati sasuri jani Kumboro bagari kulinji Mwera nanga wanugo kulinji Kodi kuboma kusteri hausi kulinji Nanga otuta mwazuga baji Nanga atemzi radio kukuri yani Oh kulinji Tikudalila inu Oh kulinji Amalawi kulinji no Kumavenya kumavetsera kuti kulinji Lakaya lilongwe kulinji Kumzuzungwa nyeto kulinji Nanga kuboma kukushirika jani Mwani akotia kujibaji Kudi usauga kulilabe Nanga osolora ledesi ya odija Shirugu goshu yena panji Nanga ngani zonyati sasuri jani Kumboro bagari kulinji Mwera nanga wanugo kulinji Kudi kuboma kusteri hausi kulinji Nanga otuta mwazuga baji Nanga atemzi radio kukuri yani Oh kulinji Tikudalila inu Oh kulinji Amalawi kulinji no Kumavenya kumavetsera kuti kulinji Lakaya lilongwe kulinji Kumzuzungwa nyeto kulinji Nanga kuboma kukushirika jani Nanga kuboma kukushirika jani Mwani akotia kujibaji Kudi usauga kulilabe Nanga osolora ledesi ya odija Shirugu goshu yena panji Nanga ngani zonyati sasuri jani Kumboro bagari Mwera nanga wanugo kulinji It's a D-Day for Malawi Congress Party MCP. Lero tunde kuli nkoke titero pamene chipani cha Malawi Congress Party nacho chikhale ndithu chikupereka zikalata zake ku bungwe la Malawi Electoral Commission. Lelonso ndi tsiku ndithu lomaliza kuti anthu amene aonetsa chidwi chozapikisana nawo pa chisankho chimenechi pa 16 September makamaka pa udindo wa mtsogoleri komanso maudindo ena akhale akumalizitsa kupereka zikalata zawo. Pali zambiri zimene zikuchitika pamene tikupita ku chisankho chimenechi pa 16 September pano. Ine Ndileya Malekano kulandirani ku programu yathu ya lero ya kulinji, ndipo programu iyi ikufikani live kuchokera kuno ku Bingwa Mtari International Convention. Monga mwanthawi zonse program yathu timakhala ndi atolankhani osiyanasiyana kuchokera madera osiyanasiyana komanso
anthu amene amakhala akuunikira nkhani zimene tikukambirana limenelo mu studio mwathu lero ndili ndi Wayana Chunga komanso Wanda ndikulandireni Wanda Msisha ndikulandiso meneko zikuoneka kuti nanunso mwateka sikulomaliza kule analipo mayai nchipo chifuka 16 September fike ndiye masiku ogira ntchito motera adakalipo ochuluka koma ife ntchito yathu yonetsesa kuti amalawi amve satane wazonse kufikira pa 16 September. Tisanayambe kuunikira zimene zachitika lolemba lachiwiri koma zikhale zikucha lero tulukatu judgment ya bwalo la milandu kumene kukuyimira kunavuta kwambiri avitumbiko mumba kumeneko palibe amene ayimire ngati wa MCP ose ayima ngati ma independent candidate mongodusira mu 30 seconds nkhani mene mwayilandira bwanji Wanda tiyambe kumeneko Wayana Chunga. Okay, ndi sizinachitikepo mu mbiri ya ndale ya dziko lino kuti chipani mpaka na ndithu kulolera kuti chisakhale ndi MP womuyika dera limenelo ndikunena kuti inuyo muyima ngati ma independent hoping kuti amene azawineyo then azachita align ndi chipani cha Malawi Congress. Kungosonyeza kuti kugawanikana kwa anthu mchipaniku kukuonekera kubwera pambalambanda maka chigawo chimene chakumpoto komanso dera limene la kumzimba chifukwa mukaona ndithu izi zinali zinthu zoti adakatha kukhala pansi ndi kukambirana si dera lokhalo ayi limene akangana mdziko muno Malawi Congress Party ndi zipani zina anditaona anthu akukhala zipani zokubwera ndi conclusion kukhala ndithu ndi chimaliziro pa nkhani ya chigamulo kuti ayime nduyu winayo mwina kukasuma kapena kudandaula koma at least pamakhala some level of finality koma apapa ponena kuti even after court itauza kuti akakonze zonse bwinobwino ndikulepheraso. That should tell you kunena kuti pali nkhondo imene ife siti kuiwonayi. There is an invisible war that people cannot see, that even if first kutakuonayi komabe poti ife ntchito yathu imakhala ya investigation kufukula tikudziwa zonena kuti nde kuti amumbawa komanso amkandawire amene wanduti they are tied to the highest powers of the party chifana akakhala anthu amba nkhani sinakakhala imene yayi. Wanda I can assure you ifeyo metakhala tikumapitira ngakhale kumbala chanda nthawi ya campaign you can tell kunena kuti kumeneko kuli vested interest kwa akuluakulu chipani chifuka chokuti amumba ndi mudzi amene ali very influential mu chipani cha Malawi Congress. However, he's not as popular ndi akuluakulu ena mchipanichi komanso ankandawelewa ndi munthu mmodzi amene ali mulangizi wa president wa dziko lino komanso chipani cha Malawi Congress. So ndi anthu onena kuti njovu ziwiri ndipo sindikudabwa kuti zafika pamenepo. Do or die. Yes. Kuona anthu mene amakhalira kugwirisa nyonga zawo mphamvu zawo ncholinga chokuti amene sanganditero umachita kudabwa kuti tikanakhala kuti timagwisa ntchito mphamvu zimenezozo kumakokera mbali imodzi I think bwezi tili patali koma galimoto iyi kumavuta kukankha chifukwa wina kukankha wina kuikokera uko ndi mumangoyima pamodzimodzi. Iyi ndi example imodzi ya njovu ziwiri zikumenyana uyali ndi chigulu chake uyali ndi chigulu chake wina support yake yakuti ndipo ena amapulumukira makhoti chipanda makhoti wande kuti anakamaliza kalekale. So zimangoonesa apa kuti olomuta nama motani mukayima pa gulu paja anthu amaona zimene mukuchita. So mlomoto manena zina koma zochitazo zimene zimalankhula kwambiri you can see kuti ndithu anthu amatha kudana ndithu nkulolera kuti basi tonse tiluze. That's a typical example whereby anthu aumatani akumafikapo kuti basi tonse tiluze tinkakambapo ndachunga pakuti pena even umaona mena kupangira behave opposition kumaona ndithu avomereza kuti akuli bwino nditonse tikhale kudana kuti kuja kuti kufika pa kuti no ifeyo ngati simu mutsogole ife tisalire ndekuli bwino tonse tikhale kunjaku tizizizidwa. So that unfortunately ndi politics imene timayiona kwambiri maiko kwa Africa kuno and Malawi is just another example. Yeah, itangodutsiramo ndithu kuti kunjaku kulinji izo ndi zina zimene muno pamene tikuyandikira chisankho lolemba. Tinaona kuti a David Mbewi ndi amene amayeneka kuzapereka mapepala awo koma zinakanika apereka dzuloli. Kunali aphunziro Zuchiwa a Jordan Saudi
alephera kupereka zikalata zawo. Timafuna mwamsanga tingoonanso ma presidential candidates amenewa kuti kodi how strong president za kutilamulira ndithu dziko lino ndi kusintha chuma cha dziko lino pamene chilipa. Tiyambire ndi ndevu za mwayi. Mwanena list yangapo pamene tinaona atakwanilisa kupereka ena ndi aphunziro mvulawo adapereka kalata zawo. Tidaona kambo zinavu kuti running mate awa Chris Bacha anali kuti asanafike mdziko muno malingana ndi kulankhula kwawo anali kuti anali delayed kumene anapita kukapanga business ndi zinalephera koma kuti atauza ngakhale ameki kuti abwanji tisapereke kalatazi ameki anauza kuti amubwere ndithu so akuti amaziwa kale mamabwera kuti meki yabweza. Ujeni David Mbeyo amene mwanene apereka dzulo so kwa amene anapereka Jordan Sauti tinaona so akupereka kalata zawo kumene koko. So mwanthu amene apereka so far ine ndikubwerezabe kunena kuti pali anthu ena akupanga zimene zizi chifukwa choti akwanitsa zimene meki mafuna kuti munthu amene akufuna kupikisana nawo pa udindo akwaniritse izizi iwo akwaniritsa zimenezozo ndi akuyima komano mkati mwa mtima mwawo okhasa kumaziwa kuti komati ineyo izi zimene ndikuzifunazi ndikufuna chinthu chabwino koma kuti ndichikwanitsa but mwina ulendo wina uliwonsedeya umayamba ndi stepe iwowa ayambako mwina kumaoneka m'maballot paper ena tinawo aswira akhala kupereka msiku lalero akhala kuoneka m'maballot paper kuti mwina anthu amene akufuna bweza amapita kwa peza ngati chinaswirachi kuti zimakhala bwanji zimenezi but ineyobe ndimakhulupirira kuti pamakhala cholowa pena pache ndithu awuye amati akapanga chonje amakapindula pati pena pache anakuechoka kwacha kufika pa 10 million andi chifukwa chimodzi mwa zimene amapangira zimezi zinali zokuti anthu azizavuta kupesa 10 million anthu ongofuna kusewerawa koma kuipeza ndi anthu ena amati bwanji ndifikise pa 50 million believe you me azayipeza chifukwa kukumbukira asuwira watu 1 million ankakanika kuti matira 10 million fikira so well ufulu wa Malawi wina aliyense ulifeyo panopa atseka fokolo kuti takugwirizana papa atatufe tisonkhirana mwina tima 3.5 10 tipeza tisainisa sanga titakupezeka kuti tayimaso ndai pakati pathu payimirire patso ati afusa anthu pompano pakuti kuti kuti asogole ndani atani zungoonesa kuti zikoza kutheka ndiwenzika ukwanisa zina zache komano kunena kuti office ya president tikuinvestesa kuti president amakapanga chani yakambapo apa anthu ena anabwera panata kwera njinga ivi nosakwera helmet this is how careless somebody is and akufuna kuti carelessness imeneyo ayibidise mpaka mu office pa president are you serious there are you serious so pena tikumabweza kukulankhula chifukwa chokuti tikankhula kwambiri tioneka ngati because ife timapeza mpata timabwera panopa ndeti kuwanyoza Malawi so sizizolinga chazuti zinyozana ngati Malawi koma kuti anthu asakunyoza kuti anthu asakuonere kwa masamba ndi udindo wako kutseka kuchiseko ukamasamba utasegula kuchiseko so ungadandaula anthu akana kuti atakuonerani phiri so ena amene akupanga papapa akupanga zinthu zokuti aziti akhulisa pambali kuti zioneka ngati timanyozana Malawi tokatoka tionese kuti democracy yathu yakhwima ayi kukhwima sikungoonesa kuti chinthu cho chakula chimata cha chikulu chosakhwima so pali zinthu zinapapaza zikulu koma si democracy yokhwima ayi mchimango chosapsa kumeneko mukuona bwanji makandidate amene abwera pakatipa kuli ambewe kumeneko mumazayiwala maiki mbuyanga let me shock you ndikumazayiwaladi mwina ndikukonzekera kuima koma let me shock you yesterday kuna bwera information imene actually sinachite so share ntanzangawa but we want to work on an investigation on very strong allegations kuti one of the candidates anatenga munthu ogwira ntchito kuimba kwake. No, it's true. Yeah, it's true. Now ndaika mawo mene kuti allegations just to protect ourselves koma nkhani ndonena kuti taganizani ineyo ndukatenga munthu amene amagwira ntchito kuimba kwanga ndukanena kuti tiye ukaimenya running mate. Are you sure? That's the level ya mediocrity komanso kuganiza mopepera kumene tafika kunena kuti dzikolo tithakuliyendesa moti Malawi 23 million sa ine ndi wantchito wa kunyumba amene amasesa kukolopa ndikwanena tikaende hero tikaendese dziko lino tikaendese judiciary. Are you sure? That should tell you who we are.
Yeah. ndipo ku mavuto amene tinawo ife ngati dziko kumalawi kuno sodabwisa ayi. We are a reflection of the kind of leadership that we have always chosen from time since independence mpaka na panopo. Anzathu akupita chisogolo inu mumayenda awa mayenda ineso ndi mayenda kunjaku inu mukudziwa anzathu apita umatu even ukamabwera pachileka ukamabwera pa Kamuzu International Airport chisoni chimakugwira ndipo ngati chisoni chimakugwira ukaona lilo ukaona bla ukaona mzuzu fiti chifika munthu okonda dziko lino you must be concerned kuti anzathu onse akukhala anapita ife tili mu century ina. And one of the key reasons why we are that poor is because of leadership. Now, leadership on its own is not to blame. It's the people who elect leadership. Ndife ametima sanka. Ifeyo titakhala titakhuta sima timadya jamalayi muno imatipusisa kwambiri. Timati tikakhuta ndiye timanena kuti akoma I think uyu khanga tiwadya zambiri nyemba kapena wadya kaiwa asinga amene tisogolere ndi mmene timachitira zamasanje andi zamafuluzi ndi zinangoonongeratu mdziko muno. Because timaona ngati kuti amene wagwiritsa chilungamo iye mukuwaphera ufulu anthu ena. There's nothing about maufulu here. This is abuse of leadership. We need better people, better leaders who can easily and ably lead this country to the future. Osati zibwana zimetu kupangaza. Nde ambewe tu anabwera so aphunziro osabwera kuti yayi inetu chinthuchi nditha kuchiyendetsa bwinobwino ndichitenga ndithu chinthuchi mukuwaona bwanja amenewa ambewe aphunziro mvula mukuwaona bwanja ineyo ndikuwuzani kuti onse categorize them into the same. Si anthu otanga pambana chisankho 20 pa 16 September mwina akusiyana pang'ono kuti ambewa ali ndi chipani of course auchiliswa na also asauta ali ndi chipani ati PCP koma in terms of size ambewa has been more aggressive on the political scene in terms of organizing chipani chao. Taonapo timisonkhano tingapo ma exclusive angapo anapangapo ndi Brian abanda ku Times Television komanso akuoneka kuti pakatipo ankakamba nkhani ya migwirizano potential alignment ndi DPP if I'm not mistaken. Nthawi ina tinkaona kuti aenda limozi nda DPP paranono kuti kaya panavuta so however kuona ngati iwowa yamba anachuka ngati munthu wachipembezo msokolera wachipembezo ngati prophet ngati osokolera chali chao kenaka mu interview imene anapanga ndi Brian Banda anandidabwisa akumakana utumiki ucha ndikumanena kuti ine manditchula zonsezo nakuuzani have I told you almost like disowning kuti chimene ali tikwadziwa nazo takhala tikwaona kuchita amwenewa zonse ziyamapanga zija akuma ndi mpingo akuti sasokolera ku mpingo. Who is he really? It brought some level of confusion kwa anthu ena mama asatira kuti munthu uyo how seriously should we take him? To be honest ndi munthu onena kuti maybe has been frustrated ku alliance awo ndi aganiza zoti aimepa okha koma on the ground kuti tinene kuti tiaona kupanga makampeni chitipa tunsanje mchinji tu nkhotakota ndakayika and lerolo kaya ndadya chani koma ndingofuna kuti tizingogawa chilungamo chokhachoka ambewe ndi kulimodzi limene akuchedwesa Malawi nde ngati ambewe tikunena tawo chedwesa Malawi nde kuli bwanji enawo amene mukuwatchulawo mwatapandawe enawo andani aphunziro mvula atengerepo phunziro kunena kuti izi zamasewera asazapangeso zimeneza phunziro mvula atengerepo phunziro adali a lieutenant inu muti chani komatu anakuuzani mfundo munafusa kuti kusonkhensonke ukhangati akusonkherani kumeneko ndi munthu ali ndi an interesting story. I think ndi munyamata wa nzeru atapanga maphunziro ake pa primary I think anali pabwaira pakunena kuti school fees idavuta koma maphunziro maulere chifukwa cha nzeru anapita ku mubasi anakamaliza ku mubasi kumeneko anakajoina ku MDF and I think adakwera mpaka nofika pa lieutenant. So adali ndi amati chani kodi paja munthu ukafika pa lieutenant pamati ka squadron ka something like that koma anali amasogolera ndithu anthu nde I think iwo
awo anthu amene akuwaona kwambiri kuti akhoza kuwathandiza ndanzawo kwemtefuwo because 10 million ija itili ndi ujeni kuzindikira kuti asonkha ndasilikali opuma amene adasonkha kansonke kuti amwina uyuyu akhoza kuyankhula kutanthauza kuti ndoti asilikali opuma mwina aso amakhala ndi maujeni awo ma frustrations awo ndi amaona ngati kuti amaona ngati kuti tikhoza kukhala ndi munthu wina amene anali mmodzi mwa ife amene akhoza kukatinenera muone even running mate awo aja ndi retired ujeni warrant officer 1 you know ati na also anangoziwira ngali moto kuti kundiperekeza mundiperekezako mukakhala running mate yeah koma I think ndi anali uchenjera chifukwa choti fomu yawo anaifira bwino kaka tapita kukombati chifukwa choti ameka adaivomereza fomu yawo ujeni ja preliminary round imene amangoona ngati zili zonse zilipoyo so kuti akakhala ndi impact kwambiri no ndikhulupirabe kuti adakalibe ulendo wawo dakalibe wautali kuti apange. I think there was an interesting issue so about some of these people kuti pena umakhala ukali, is this an indication kuti anthu ali ndi mkwiyo ndi aliyesa umaona ngati kuti amwena ningopita ndekha? Are these people in pain? You see, is this pain? Is this excitement? What is it that is driving people? Amina kumaona ngati kuti no, I think yafika nthawi yokuti mwina ndipite no ndineyo. We need also to look at that. Tikhale pansi tiyang'ane ngati dziko kuti anthu awawa chifukwa chani aliyesa kufuna kuti apite choncho. Tikhoza umango adandaulira mwina poona ndi diso koma nzathu amene amaziwa zakafukufuku za munthu amene amaganizira chanjani ati uzeso kuti anthu amene wawa what is driving them. Chifukwa tupena munthu wakhala ndi ululu kwambiri atinaona pemphero aja akufuna kulira nthawi inake. At one point I think amafotokoza story yawo kuti adakhala ndi mayi wokha chani, he was emotional. Now Apule akulira, that tells you kuti Apule is addressing members of the press and ndithu asala pang'ono kulira. Si president amasewera amene kuti Apule asala pang'ono kulira. Ine ndinali ndi mafunso sotero mmene anamayankhula apa kuti zikuoneka kuti these people are taking my lives for granted. Mafuna kweni mmene anthu kuti mpaka na ulendo uno tose tikati mpaka na ile na fence about his menace ukhale lingia padera anthu onse aonesa chidwi awa azikaloka enkalasa sanapanga ma nominations kwaunika ubongo kwaoneka bwinobwino amene aganizidwe awo ndikuwalangiza mwina ena wazina kuti ngati basi I think kuli bwino ndipite njira ina chifukwa. Are you telling me utakhala kuti tonsepe ndi mavuto achimene ndi mavuto awo ndi mavuto anga ndiye tonse zikathesera kumeki kuti zikayima pa president 10 million? Are you sure kuti nene kuti kuyima pa president ndi njira yochita resolve ma personal conflicts kandi ma community conflicts kapena ma group conflicts? Are you sure? Ngati ndithu tili ndi ma issues onena kuti awawa ngofikirapo, are you sure ma avenues onse amene tingathe kuwapanga exhaust malayi muno oti tilandire chithandizo tamaliza? Are we sure we can't partner ndi existing political groups kuti tikhale ndi a bigger voice kuti titakulowa mboma kapena to maintain mboma? Izi ndizotheka. So for me I'll tell you zifuka zingapo zimene ndikuona kuti anthu akumayimira. Chifukwa choyamba nchonena kuti anthu ena ndi attention seeking. Anthu ena samatha kuvina, anthu ena samatha kuimba, anthu ena alibe even maonekedwe, alibe attention, anthu ena alibe platform yokuti atauchukira, even TikTok account alibe, ma followers alibe. The only thing zimene angathe kuchukira ndijawo kaonekera pa kamera kuti times yaonesa kuti nda candidate kunena kuti akufuna ayime ngati president wa dziko lino. Alembi. I'm telling you ndipochukira. Ena ndipochukira. Alembirero ko gawa. I'm telling you ena ndimachukidwe. Ena funa kungochuka. They want to make a name. Ena ndichifanya nena kuti they are frustrated osatisfied for cha Malawi. Frustrated ndi anzao amene mwina amayenera kuti anapanga promise kuti ayima pena paikapena kuti akonzera kamalo kena kake pamene amapita amene kuja akapeza kuti keke uja watani water ndi a protest move awupita ukayima ukadati kuti ndi mapandeka enawa amakhala kunena kuti akuyima chifukwa chonena kuti wina wake wapanga sponsor ncholenga chonena kuti apange destabilize a certain vote ku region ina ena sponsored candidates. Musamangoona yayi. So pali zinthu zambiri chifukwa ke amsisya ananena bwino kunena kuti komatu siku lina tisachiziwa chifukwa chimene enawa amayimira
ena atamva pakatapi sana bweze nde ukakhala kuti ukatenge 10 million ino 10 million mwabwino 10 million ya Malawi kwa chamene kuvutira kupeza masiku ano ndukango hapa asasa ngwati mafuliro andama anabe umtali manja kuti kwa yani iyi basi ndikutenga soma supporter aja saulele wapase matupini basi nkubwera kunoko basi nkuzabwera yesaso anthu ajankaiwa kena kumapita kwanu kulibe. There must be something koma siku lina teze chipeza. However, for me what I'm saying is ena wamwini hata fotokozeredwa hata khala pa counseling yabwino, maybe they can realize that there's a better way we can get our agenda addressed. Chabwino apa tipite kwa ma reporters athu tisanabwere kukambirana za amaiko ne dzulo mwina kayikira kuti nditu kuzasiya zikalata zawo tikali tukamba posa chedwa pompa za amaiko usi koma apa ankani wathu kudedza Imam wadzuka bwanji Imam? Lea kaya kumeneko mzinolilo tango cheza nda Malawi amene oli nawo kumeneko chabwino abandi mo azichula dzina ndazo chabwino nkani mine kambi ya sokolera mena akuima chaka jino pachisankho almost 21 muri bubwanji Wale wanena ule wao mwina ndani za kila mmoja na tatizo wausa kuingia. Kwa mtu zaone mbele toa ndimene abandi aba mwina suru baba sura mawana bente tu. Ndimene zoka za kitu singine urumina kukulizana ba chokole mwina kumbali kuza na gandale. Kwine wo mbizanina wewe. Ndio rungu kwa mimi ndio na abajana ura ngambi. Angolano jerana kwa Malawi na mwina lezi ndio kumbali na tatizo kumbali. Kwa mimi ndio Malawi. Sisi wao tumakada chokole kwa watu ndio wale. And 7 million and tawari okuno budget hakuna yake chabuna mugaunguza azisogolera amene wakomaso madali ndete yawo ndinokudira kuti apologata ina myoyo yanko maga bankani ya zachuma abana ngono batogole ndiguze nimene ndiwenda ndale zacho mawe ngogo tilekende kubona derero tebete nena kuti ndizana injaza ikari kuna magenda za kutoka za wana ndio kutoka za Sindarenga nimene kwa yetu ngoro so kwambiri zimene sisi kwambiri zikoro zikozokhala so tikulira yene yorando amene akabisema na mese na uri bala amene akozosinta tuli bala kwa ino ndo lipi ife kumalaiko no tidingo kufurika bikora dango aje nyimene kunjo no duna sabindule akalenda kama maromba mwake ife tidovurika yayi kunjo ra malawi tidingo lipo branch za abasa yeye ndiye sengo zomali ndi kutsina ine ndirafa nteta ngani mine ya disogole kuti ayu inimukona ngati chura mkanijani kuti ayuruke chonchi kuma kujuga batsogole ne wone kurindikira yapi kwa kumagula ndifundo zawo zimene akumara kama kula kwambiri sisi kula ntima Malawi mwina wanazoti si zikira ntima Malawi kumbali ya zajuma kwa antakudanda ola kwambiri mwina mukona ngati ndikutegera kuti akozokoza sejuma kuti chikwerere mchimake ndinga kalichembe sokoni kwenye uri batsogole atu wakala ndimira kuchita komabe ni kurenga mina ndi kurenga mina kwakwende serangale zawo mina ndikona ngati mina nakutira ukapereka kutengera kuti akaso achiri yawo esi zupereka bijembere zikuniye kuti kuti chimira kupanga wewe ndishanje au kuti atinga ndamira kuti achiri yawo ndoti sibendezera chingera tosimsolo Malawi ndakupanga isangu nejiringa imejembekezeka kuti ya mine ambande pa 16 September andende telezi ya ioneka imfunga zao mina ya bere zao karuza kujaji akabisa funga zao zombambezi kwa kuti atsogolera mina matejembekezo yacho iyi isashike kuendelea kwa hiyo tikaona fundo zinyama kuri patsogolera kuti atsogolere akatawa mboma fundo zito kwa kwambi ndajezera ndi anthu ya kumakuleti nathokoza kwambiri tikale tikuloweranso kumangochi komanso kunzuzu posachedwa pompa zikatheka ino dzulo kunabwera wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Amaiko Usi kubwera ndithu kuzapereka zikalata zawo sindika ndithu kuti
Achakwera koma am compete ndi Achakwera anafika kuti panopata fose ndi duzi iwo mwaona bwanji mmene anabwerera ausi zokamba zawo mmene amakambira wanda Zuro vice Iman I think ndi munthu wokuti anali mmodzi mwa anthu amene amaganizira kuti akhoza kukhala mmodzi amene atamuteka running mate wa Achakwera. Ndi I think ataona kuti masiku akutha sakuntenga anaziwa kuti apapa ndi kuti ineyonso ndiyenda ndekha. Ayambako kulankhula moonekano kuti munthu uyu amasuka because ananena kuti mwana amene ali nyumba mwa makolo ake sapanga ziganizoyi. I think what he's trying to say is kuti eventually iwo waja kwena kuti akule aime paokha na kukhulupirira kuti ulendo wawo nawo sauyambe apapa. So anthu akugawana tima ujeni tima video tina take timene takhati kuzungulira pamene amakambapo zokuti zonena kuti boma ndi lomweli akuti amanena adi kuti boma ndi lomweli kumasana nene kuti president ndiye mweyi. Kutanthauza kuti ayamba ndithu kuvumbulusa zibakera kuti nawonso ndi ayi akupanga is very careful ukamva amene akuyankhula akwapanga prepare anthu kuti tikhozaso even osapambana komanso he doesn't want to be seen kuti angotuka ndi zikwapa kalekale kuyamba ngati kuti kwapanga a president koma for me akhala mmodzi mwa anthu kuti mumuone amene uja amene amayankhula even mafunso ake timayankhulana ndi achunga uje na usi chimene mwina amazapusisira mala kwambiri ndokuti ni munthu wokuti amapangaso za ujeni za masewerosi. So anthu pena mazaona ngati kuti akupanga nthabwala koma akafuna kuti ayankhule za nzeru ni munthu wa nzeru kwambiri uja amene amayankhira mafunso awo ni munthu wa nzeru and ine ndikumona kuti akhala munthu mmodzi wokuti apereka chidwi kuchisankho chimene chichi because akuoneka kuti amakonzekera campaign material yawo chana akuoneka kuti iyayi apeza anthu ena ake amene akufuna kuti apange support komanso akapereka ujeni kuti zimene afuna kuwatumikira Malawi ndikukhulupirira ndi nzeru zawo zimene ali zija akhoza kukhala munthu mmodzi kuti tapase chidwi. So if you ask me, I saw into a boy becoming a man yesterday and he spoke very well if you ask me. Candidate Michael Usi mumona bwanji wayana a candidate Zuro anapanga clarify the mist that has been there pakhala pa ukambidwa zambiri kuti awawa ndi planti wa MCP akwasungira kuti aime ngati running mate wa Achakwera ndi zina zoterozo koma Zulu matu ukamvesesa ngati umaganiza zoti akhala running mate umayamba kuchosera kuti komatu munthu uyu mmene akuyankhuliramo chifukwa amanena kuti akuyamikira kuti Achakwera anawasankha kukhala vice president komanso amayamikira malemu achilima kuti anawasankha pa udindo umene anali wa vice president kakhalinso running mate mchisankho cha 2019 under UTM ticket. Koma iwo amanena kuti panopo anthu tizisiyanisa kuti Achakwera nda president IMCP Michael Usi nda president oja zake alibe mlandu ndi zinthu ziwiri zipani ziwiri zosiyana kuboma ali limodzi koma uku zosiyana komanso mukufotokoza kwawo amafotokoza ndithu kuti panakakhala zinthu zina kuti iwowo anali pampando wa Achakwera anakapanga zinthu zina mosiyana. Ndikupasani chisanzo anakamba nkhani ya Katangale kutana ndi Katangale ananena kuti pali anthu ambiri oyipa mitima mboma tikati mboma tanda kugwira ntchito mboma komanso alipo anthu ena amtima yabwino mboma mmwemo ndi anazalira maonena kuti anakakhala kuti akuti poseta pa andapita kwa mkulu wa bunge la lothesa Katangale la Anti-Corruption Bureau ndikamuuza kunena kuti yayi anthutu amene akumangidwa amene akumamangidwa ndipo yoza yankha wekha kandi ku police kandi ku court zapita wekha pamaso pa Mulungu zakayankha wekha ndi anazanena kuti if I had my way kapena if I had the powers ngati wamkulu wa bungwe la Anti-Corruption Bureau sakumanga anthu amene akumveka ndi nkhani za Katangale ine ntakumanga iyeyo anatero kungosonyeza kuti indirectly kunena kuti I'm not perhaps too happy ndi mmene the sitting president akupangira hand on nkhani ya corruption. If I had my way I would perhaps be more aggressive and do it differently. Anakamba poso leta ao na ukamba ni masapota zao za kuzana ndi nkhani ya maphunziro ya ku primary school ma challenges ndi zina zoterozo. So kuonesa kunena kuti madando alinao he's not convinced on how government koma he's being respectful kuti ndili pa mpando umenewu
chifukaso chachakwera ndalemekeze koma kwinaku I'm also becoming, people should know kuti I'm an independent man. Panakambidwa nkhani ya nkhuku panda na afusafunso olena kuti yayi anthu amanete mukumaononga ndrama zaboma security basu kuperekezana kupita nkhuku kunsika ndanafotokozera ndipo anafotokoza bwino ndithu mungasisa kuti yazola nayo kuti yayi koma tu ine ndinapita ndinachita kuyitanidwa kukakonza mkangano umene unalipo pakati pa ena aku Tanzania nda ku malonda tukapanga ano ndere nsikana amene akuti koma tandiguleni nkhukuyi kunyumba kulibe chakudya nsikana wachichepere iwo anagula nchofunga cholenga chofuna kumthandiza ndi akuti inuyo mukungoona nkhuku inu mukungoona nkhuku koma kuseliko kuli nsikana amene wathandizika kuli nyumba imene yadya kuli Malawian that has been empowered chifukwa chimenecho ndiye amatipangaso challenge kuti mwina nthawi zina tiziona zinthu mene amaonera anthu ena atimati amakamba za development anthropology kuti amaona zinthu motani tizitha kuziona zinthu in context kuti zinthu zozi kuchitika motani so kuyankhula mwanzeru ndithu koma pena pake chifukwa cha mwina zimene zinachitika ku UTM ndi mmene akukhalira ndi chipani cha MCP alipo anthu ena amene they don't take him seriously komanso anthu ena maka aku UTM amaoneka kuti anakwiya nawo kwambiri chifukwa cha zimene zidachitika kuti pamene iwo amachoka chipani chimachoka iwo anasalira mbuyo kukhala ndi boma almost ngati a traitor of some sort but in terms of candidacy kuti angawine president I doubt however ndi munthu onena kuti atakubweretsa some surprises kusinthisa ma numbers maka chigawo chakumwera tiyatenge bwanja Michael Usiwa kuti ndi munthu amene ali ndi kuthekera kokuti atha ndi kusintha mwina zinthu zina zimene ziwoni sizili bwino a president Chakwera mwina kuchita izi motere koma sana chite ali ndi kuthekera Usiwa okuti atha kuchita zo moyenera ine utandifusa ndikhoza kuyankha kuti ali nkuthekera ukapeza mpata kumayankhula nawo umaona kuti mphaso yopanga chiganizo ali nayo ni munthu pozindikira that's why ine nkufusa kwanga nafusa kuti zovina mukakhala ngati mwaimva ngoma makanga simufuna kuti muononge nyimbo iyi ni nyimbo ingolira popanda munthu ovina chimakakhuza pena pake ukanga ataononga nyimbo amwene alira nyimbo basi kuyamba kumalisa tikubudwitsa oyimba ndi amazavina I think maybe mwina aonene kuwembeke you remember even Jacob Zuma I think analiso moziso kuti nyimbo samafuna kuti angoimvaye koma when he became president he stopped dancing anasiya ndithu kuonekano kuti munthu yamvesesa kuti zovina vinazi tizivina mwina maukwati ndi mwina motene mosati pe aliposi pamene pakwenda but now listening to him you can actually see kuti ni munthu uyuyo kuti ndale wazimvesesa wakhala nduna mu boma limene lili kuyambira day 1 kenakano apapa anopata chitika ngozi ija wakhala vice president ndiye sakuti mwina akwanisa mpaka na chaka ali mu office imene iyi kuamva mene akuyankhulira ndi mene akumuyang'anira Malawi ndi munthu wokuti imene ndanenera kuyambira kucha kuti funa kumuyang'ana because akhoza kubweresa zina zake zokuti mwina mazapezeka kuti chisankho ichi chimamuli chikanangotha pa round 1 anthu ena amene angachipangise kuti chikafike so mwina mpaka na kuti tipange chisankho chachibwereza ndi amene wawo achifanya ma percentage amene akhoza kutani kutolamwe amene akanatha kupeza anthu ena so likely akhoza kuchikoka chisankho chimenechi chikafika so even ku chisankho chachiwiri anthu ngati china Michael Usiwa. Jason Malowa wadzuka bwanji kumene uliko? Ndadzuka kale amadzuka bwanji mu mzinda wa Lilongwe. Ndadzuka mwamsanga tangocheza kumeneko. Yakulira pafupi ni SDH Bank opposite pamene pakukonza njinga takumana ndi abambo atatu amene ayankhule mapawa uno choyamba dzina ali kwene makhala ndi Maulidi Panda atsokolera kupereka makalata ku Lilongwe kuti apikisane nawo pachisankho cha pa 16 September ndimve kuchokera kwa inu waonako bwanji amene aperekawa ku mbali yanga amene aperekawa palibe chiyembekezo chilichonse kuti atosintha Malawi chifukwa ya ndikunena izi kuno ku Malawi kuno nakhazikitsa kuli ngati kachizolowezi konena kuti ili ndi zipani ziwirizo zimene zili DPP ndi MCP zimene nakhazikitsa zimene zili zipani zikuluzikulu koma tazione zipani zikuluzikulu tikambeza DPP inachotsedwa chifukwa cha
chifukwa chakusayendetsa bwino dziko. M7 ndi ilipo pano yayendetsa bwino dziko ayi yankho ndi ayi. Ndiye chimene mukuyembekezerano ndi chani ata usintha amene angawine chuma amene ndizimenezo ndezoti dziko lingasintha chikhulupiriro maulidi panda ndi makhala kundata tujimucho ife sitimajiwejeta simawejeta atatifotokozera zimene makhala mumangu dapiri atsogoleri apereka zikalata ambiri ndipo lero mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Makase Chakwera kuti akapereke simwina kwa kale wanji wamene apereka kale chikalata si ife chachikulu tikunena kuti chikalata chicho chaperekedwa kumano tikufuna kuti atipase mfundo zoyenera zogwirika mtima zoti Amalawi ate kukhala ndi mtima wokuti pamavoti amene akuvotedwawo akathe kukapereka ndi mfundo kuti asapereke manifesto amene mbuyomo tinapasidwa manifesto amene ena sanachitike mwayo Amalawi anataya chikhulupiriro panopa tikudikiranso kuti mfundo zokhazikika nziti zimene ife singatipangise kuti tikhale patsogolo kuti tikavote kuti mwina mwake tisinthe Malawi potengera ndi umphawi umene tili nawo panopa. alipo amene akuoneka kuti akhoza kukonza chuma cha dziko lino pa anthu amene aperekawo apapa tisaneneretu kuti alipo amene atha kukonza kumano panopa tikungodikira mfundo zoyenera zimene angatiuze ifeyo ngati Amalawi kuti mwina tikhale ndi chitima chokuti dziko lathu lisinthidwa. Izo zisanene kuti alipo kuti zipani zosiyana-siyana kumano tikungodikira mfundo zoyenera manifesto amene angathe kutikabira ife tithe kugwira kuti mawa mwina sitadi kutheka mwina titakusintha dziko kumano chikungofunikira ndi chilungamo kuwauza Amalawi mwa chilungamo kuti izi zimene kukhalira tithe kusintha dziko lathu. Dinalicha dzina Kasipet Kabuchi kwambira titsirize ndiko pambo dzina ndani Ismail Bwanayi. Tatifotokozerana atsogoleri apereka zikalata kuti lomweyo ndipo lero liyamalizika ndi atsogoleri wa dziko lino amene Lazarus Chakwera mwaona bwanji anthu amene aperekawo. Kwaona kwayo sinaonjeni chapingeni chachiteyali chingathandizeko sitikudziwa kwathu ndi kusintha kwa zinthu amene akubwera athandiza chani kwaiwowa komabe tindikuthekana kuti masomphenya kuti zinthu mzungu kwererapo kusogolo ife kuti mwina akanapereka anthu kuti azitsogolere kuti zinthu zitsikeko kusoko kwa zinthu zambiri ayi tisako fertilizer ayi ngati mafuta machina shuga kusogolero wabwino tikana kuti wathikira kuti waone kuti sogolero libwanji amabe ndakwenzera kusogolawo mesomero kuti mayati ndizabwino pena zoyipa sikathe kuti kodi abwandifundanji kwa ndo no fundo zawo simuziziwa nemwe kapena alipo wina wongooneka chabe kuti akhonza kusintha chuma cha dziko mwina make kungoona kupang'ono panzake atata mwina ake atabwera kuenawo mwina iko kusintha kupang'ono koma wawa ndikosi ndikuzoyira atsogoza kwambiri kuyankhula kwa Malawi kuchokera kuno kumango chipafupi ndi FTH Bank ena adandaula zosiyana-siyana kuti sakuona tsogolo ena kunena kuti akufuna mfundo ena kunena kuti undecided amwina nena waiti konzonena choncho. Ine ndi Jason Malowa ndikubwezeretseni ku Lilongwe kumene mukupitiriza kuulutsa mawu. Tathokoza kwambiri Jason. Mwamsa atsa ti unikula kuona awiri akuzasiya zikalata zawo. Lazarus Command candidate wina ndikumbutseni Smart Swira. Bwanji ma candidate mini munthu amene ndithu walamulira dziko lino taona ira bwera ndikuzaonesa chidwi akufuna alamulire 5 mukuona bwanji ma candidate awiri amene ndiwa ndiyambe ndi Achakwera ngati tilerekeza muli ku birthday muli pa mpikisano ovina
nde wina walowamo mmenemo ndikuvina nyimbo ija koma aliyese kuomba manja aliyese kuzuka aliyese kenaka nkumaliza nkuzana tsopano achunga mulowemo ine ndakhala ndikumaonapo nthawi tikukula tinkapanga timadansi timene totanga tama competition nthawi zina umati basi mmene wavinira nzangamo ine sindivina nawo. The fact that anthu ochuluka afuna kuima should also tell you kunena kuti aliposa anthu ochuluka amene akuona kuti ndebola so ine ntakuvina ine kuvina ngati kuli uku inenso I can be able to do better. So alipo ndithu anthu ochuluka ena amene akuona kuti they can become better than them. So for him ndi mwayi wawo wonena kuti atenge candidate wachita convince Malawi kuti mwina first 5 years sinaende bwino koma second 5 years metukufuna ikhala yopambana ndipo munthu amene ndikuntengayi tizasintha zinthu ndipo zinthu zizakhala business as usual. However, I must say kuti big challenge imene ali nayo ndi ya running mate yosankha running mate chifukwa Achakwera ali divided on these factors. One, kodi afuna kuti asunge chipani kapena achipanga kuti I don't care about the party unity bola ndizawine chisankho chifukwa pali ma candidate ena mchipanimo ngati Amumba for example amene aoneka kuti ali ndi chikoka outside Malawi Congress Party koma within the party they're perhaps not as popular, especially kwasogolera chipanichi. Ndekuli anthu ngati amene amachulidwa achina Gotani Hala achina Mai Sidiki Mia amene mkati mwa chipanimo they are accepted. In fact the first vice president wina yonso the president othandiziranso nayenso koma outside sikuti ali ndi chikoka kwenikweni and izizi ndizoti Malawi Congress Party muziziwa. So zikhala kunena kuti kodi akuyangana party akuyangana apa pa 16 September kapena akuyangana za mwina za 2030 chifukwa mchipanichi alipo anthu enanso amene maso awo kwambiri akuona pa 2030 akuona after Achakwera. So pali division. However opanga decide ni munthu mmodzi. Prerogative imene yoyo inaperekedwa kwa msogolero wa chipani chimene amene ali Achakwera. So ntchito ali nayo ndipo lero tiona tikamba after zikachitika kuti kodi apanga motani koma ntchito ilipo. Anzawo kumbuyo kwakhala nenedwa zomwesa penote kapena kulusa mapenote. However iwo ali ndi mwayi ochinya chigoli atakhala kuti achita consider ma factors onse amene anthu akuaganizira. Wanda yes the program around up vera mpaka 6 TV komanso pasamba limene la times 360 chabwino. Candidate amene akubwera lero mama wa uno komanso masana mukaona bwanja usanena zokuti aitafika pokuti tonse pano ndi ma candidate tikupikisana ndithu pa udindo umenewo. This brings me into kuti lasita koma avera kosintha chuma pamene chafika apa aswira so swira ndizapanga comment siku lina ndikhale pa Achakwerawa chifukwa Achakwerawa ndi amene ali a president padakali pano akufuna apitilire akuyenera achite kumvisa Malawi chifukwa chani Malawi apaseso 5 years ataona 5 years ina yadusayi zimene zozo ndi ntchito yawo. Good luck. I don't wish I was him. It's him. He has to convince Malawi. Has good luck. But ngani ya consider kadu kamba panopa ma candidates timazi wakali. So sikuti tukuchita kudabwira kunoko yi. Pamene kumadabwa ano pamakhala pama running mate because running mate uja ni vice president. Sikachitika zinthu mziko muja amataso kuzakhala president. Muziko momuja tidaonapo ndithu mbuyomo. So anthu amakhala busy munthu ameneyo. Timapanga kuti chisankho cha 2025 antazachi kumbukira mwina ndi ma running mates ngati chisanzo cha umenya penalty. Kodi penalty kumenyedwa bwanji ndimene manene achunga anthu ena aponya ku MCP kudali maina amene amamveka kuda Vitumbiko Mumba Catherine Gotani Hala Atupere Muluzi Michael Usi Gospel Kazako Owen Jomanika ena mpana amatiso even patience na madingo amachulidwaso akuti kumene koko. Kodi akamabwera panopa akubwera ndi ndani? Amene apereka kale kata zawozi tiachoseretu kapena kuza kuti dabwisa ta mutenga wina wati wapereka kapena mpikisano panopo wasala pa Vitumbiko Mumba nda Catherine Gotani Hala chifukwa amene wawa ndi amene amaoneka kuti ali neck to neck komano kodi Achakwera angofuna so kutenga munthu
total stranger. So 12 koloko akhala kutuluka pa gate pawo kubwera ulendo zafika kunoko metu kwayembekezera kuti kamati cha ma 1 akhali panopa. Olo titambisa bwanji running mate yo imafika nthawi timuziwa ndithu. Lero li cha ma 2 tikhati kumuziwa isanakwane 2 koloko. Tikhati taziwa kuti achakwera atendani ngati running mate. Anthu amaziwa kuti akaitanisa chithuzi chawo tatali paseni chithuzi tabwana muzasaina apa pamene anthu amazaziwira. So far akuoneka ngati kuti anthu amene akuyembekezera tanidube mpaka na panopa ndi zimene zikudabwisa kuti kapena atenga total stranger kapena asiya until the last minute kuti pasakhale anthu kugwebana kuti wina akadziwa ayamba kwauza anzake. So running mate wakhala munthu obisidwa kwambiri okuti panopa anthu mitima ili ti komabe nthawi bwana ndithu mpunga utakoma bwanji umathaleya akuti akumaitanisa zithuzi koma ena amene atchulidwa apapawa akuti zithuzi mwina ndine nthawi idakalipa mukumbuke apita napa Somali kuti ali ndi kuthekera kotani oso koma mpeta alaza sangati era kwa ofuta kwa mpi kama sangaye fenga tatolankani kumafusa anthu ena osati nuyo amene wale koma magani na yaka mwandale sikulija manena kuti panala ngapa amene napasa above 5 then manena above 5 yo itopanga fluctuate koma it's above half ndiye au maintain kuti aswira below 5 achakwera above 5 are they perfect munena mwachilungamo chimene mwadzuka nacho lero? Yes. Ndikwapasa above 5 chonena kuti mwina tokala 6 kandi 7 koma aswirawa 5 kwa ine sanga inunke. Ultimately Amalawi would decide if awa ni maganizo based on zimeta khatu kuziona pokwira ntchito komanso kumva zimene Amalawi amanena. Iwowa achakwera andi constituency yaikulu makamaka Malawi Congress Party base yawo ya kunoko ku Central Region. You can't ignore it. Ignore it at your own peril. You can't ignore it. That's what I'm saying. In terms of my chances of winning Chisanko are now. In terms of mkanduza kunena kuti even governance, kuti is he the best president or not? Ultimately, Malayans will decide by 16 September 2025. Achunga kume I'm sincere. Malekano Chisanko ichi amene apikisane kwambiri akhala MCP wa DPP ayute mambale anga tumaliza ndi mamalikisi nthawi yake ndemwe mwabase malikisi inesi ndipereka mamalikisi ine ningo ayika top 5 imene ndikuyionera eti pali achakwerawo apikisana kwambiri nda DPP UTM akumaona ngati ndikwanyoza sindikwalemekeza ndithu I have so much respect to UTM komanso ndi mafunaso kuti tiziuzana zona ndi bwino mapangana prepare aso bwino kuti pada kali pano pamwina sitinafike bwino eti but maybe that akozokhala achitatu mena kupikisana pamene popo kumazabwera mwina anthu ngada achina Eugene Joyce Banda Michael Usi achina Joyce Banda and probably UDF you know komano ena tonsefe aya atenti khaleka kumadikira nthawi yathu sidakwane fa nthawi yako ikakwana palibe chimene chimakuyimitsa ayi you know chimene chinthu nthawi yake imene yakwana chimatheka ndithu so pada kali panopa tikhala tikuyangana mwina zipani 5 zimene zizakhale kuti zikupeza mwina mipando yambiri mnyumba ya malamulo komanso kuti makandidate awo kamene kumapeza mavoto kuti anthu azakumbukira even mafiga zawo ena asirizakumbukira so datapeza ngati mwadumphadumphapo topa achakwerapo zimene ndikunenazo kuti achakwera akuyenera kuti aliluze bomali ali mkati ndiwo nde akudefender is a defending champion amene akufuna kulanda kumene akuoneka kuti amene yakhoza kuchifamphula chinthu chimechi nda DPP ali pa number 1 kuti kupanda akhoza kutenga chimechi then kumazabwera UTM kumazabwera mwina Michael Usuku kubwera amayi Banda PP ndi kubwera UDF kwa ineyo these are people kuti akupita kuchisankho chimechi akatolako ndithu akhala ndi aphungu kuti aona chani enawa mwina abapanga kuseteti kwa makhansala kukayi mawano maliza achunga 30 seconds mawanga ndongo afunira onse makandidates zabwino zonse koma enanu chonde mukalape chifuka
mukuwonongesa nthawi ya Malawi ena pano kwezali kumunda. You are taking us for granted. Ena anu chonde chikamazafika 2030 muzakhale kuti mwasintha khalidwe simukuyima mwapeza zina kana business kandi ulimi okuti uzikuthandizani mmoyo wanu. Mawano maliza amsisha achakwera penalty simunamenye wanu koloko ndi nthawi yambiri dekhani sankhani bwino chifukwa chokuti mukamaliza tipeza mpata nthawi ya ujenicha press briefing tiyesera kufusafuso ngatanga tikomere mtima tiakokera pambali so tiafuse so ziwiri zitatu ndeti kukuyang'anani kuti tione kuti mumenya bwanji. It's up to you because running mate ndi amene ayankhulidwe kwambiri kuposa candidate pamene papa. Umonso ndimene tamalizira program ya inji mawa uno kuchokera kuno ku Bingu International Convention Center. Madzulo pano mmene afotokozera 56 kukhalenso inayi wayani maulidi komanso brand banda kuunikira sabata imene yayenda motani kuyambira paja pamene anthu anayamba kupereka papers awo yayenda pano Amalawi kulinji no kulinji kumabenya kumabetsera kuti kulinji bakaya kulinji kuti musaluka kulilade bakaya solora bomba kulinji kulinjena panji kulinji ngadi zonyadi sasurijani kulinji mboro bagadi kulinji. This transition is coming. This is